Тӳрӗ эфирта ҫӗнӗ хыпарсен чӑвашла кӑларӑм студире Ирина Николаева сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ертӳҫи те, ӗҫлекенӗсем те хастар. Вӑрнар районӗнчи Карл Маркс ячӗллӗ хуҫалӑх агропромышленноҫ уявне ҫитӗнӳсемпе кӗтсе илет. Медицина пулӑшӑвӗ кашни яла ҫитӗ. Етӗрне районӗ тӗплӗ туса лартнӑ тата куҫса ҫӳрекен фельдшер пункчӗсемпе пуянланчӗ. Вӑхӑта сая ямасӑр сипленмелле. Шупашкарти икӗ ҫулти хӗрпӗрчине ырӑ ҫынсен тӗревӗ кирлӗ. Туслӑх уявӗ Чӑваш Енре халӑх пӗрлӗхӗн кунне паллӑ тума хатӗрленеҫҫӗ. Паян Шупашкарта ял хуҫалӑхӗнче тата тирпейлекен промышленноҫра ӗҫлекенсен уявӗ иртрӗ. Кӗрекене вӗсем пӗр керменӗнче пухӑнчӗҫ. Унччен маларах вара Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ патшалӑх наградисене тивӗҫнисене чысларӗ. Правительство ҫурчӗн чи ҫӳллӗ хутне пухӑннисенчен кашни ял хуҫалӑх аталанӑвне хӑйӗн тӳпине хывать. Йӗпреҫ районӗнчи Рассвет хуҫалӑхра 37 ҫул вӑй хуракан Клавдия Иванова сысна самӑртать. Сакӑрҫаллӑ пуҫшӑн яваплӑ вӑл. Хӑйӗн тивӗҫне тӳрӗ кӑмӑлпа, чунӗпе парӑнса пурнӑҫланӑшӑн ӑна Чӑваш Республикин ял хуҫалӑхӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ят парса чысларӗҫ. Уявра механизаторсен, трактористсен, зоотехниксен, хуҫалӑх ертӳҫисен ҫитӗнӗвӗсене те палӑртрӗҫ. 21 ҫул ял хуҫалӑх специалисчӗсене хатӗрлекен аслӑ шкула ертсе пынӑ, ун аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ Николай Кириллов профессор вара Чӑваш Республики умӗнчи тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн орден медальне тивӗҫрӗ. Валериан Краснова та ҫак хисеплӗ паллӑпа чысларӗҫ. Хӑй вӑхӑтӗнче вӑл Муркаш районӗнчи ял хуҫалӑх предприятийӗсен ертӳҫинче, ял хуҫалӑх министрӗнче тӑрӑшнӑ. Ветеран паян та хастар. Пирӗн ветерансем нихҫан та ял хуҫалӑхӗнчен уйрӑласшӑн мар. Вӗсем тӑрӑшса хӑйсене юратнӑ ӗҫсене малалла туса пыраҫҫӗ. Нумайӑшӗ уй-хир ӗҫсенче те хутшӑнаҫҫӗ, фермӑсенче ӗҫлеҫҫӗ. Ватӑ ӑру культурӑпа та, политикӑпа та интересленет. Ҫамрӑксене воспитани панӑ ҫӗрте те чылай пулӑшса пырать. Ҫавӑн пекех уявра Раҫҫей ял хуҫалӑх министерствин, республика Пуҫлӑхӗн Тав ҫырӑвне илекенсем те чылайӑн пулчӗҫ. 90-мӗш ҫулта сельхозинститут ун чухне пирӗн пӗтернӗренпе урӑх ҫӗрте ӗҫлесе курман, ял хуҫалӑхӗнче ҫак выльӑх-чӗрлӗх ӑратлӑхне ӳстерес енӗпе ӗҫленӗ. Пирӗн ӗҫ чӑнах та питӗ яваплӑ. Нумайрах пӑру илмелле, сӗт илмелле. Ҫав ӗҫшӗн тӑрӑшатпӑр. Механизаторсен, выльӑх ӗрчетекенсен, хуҫалӑх ертӳҫисен пӗрлехи ӗҫӗ ҫитӗнӳсем тума пулӑшать. Кӑҫал ҫӗр ӗҫченӗсем 628 пин тонна тырӑ кӗлете кӗртнӗ, сӗт, аш-какай туса илесси те ӳссе пырать. Сирӗн йывӑр та яваплӑ ӗҫӗр чыслӑ та хисеплӗ, терӗ Михаил Игнатьев салам сӑмахӗнче. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Екатерина Фомина, Вадим Владимиров. Правительство ҫуртӗнче паян Карл Маркс ячӗллӗ хуҫалӑхра ӗҫлекенсене те чысларӗҫ. Вӗсемпе ҫывӑхрах паллашас тесе Екатерина Фомина Вӑрнар районне ҫитсе килчӗ. Ҫу каҫипе уй-хирте ӗҫленӗ трактор-комбайна хӗле хатӗрлесе лартма вӑхӑт. Карл Маркс ячӗллӗ хуҫалӑхра кӑҫал ятарласа техника валли тесе ҫурт тунӑ. Тимӗр урхамаха тирпейлӗ упрасан ун ӗмӗрӗ те вӑрӑмланать. Сергей Кириллов механизатор ҫакна никамран лайӑх пӗлет. Хуҫалӑхра вӑл 23 ҫул вӑй хурать ӗнтӗ. Ӗҫлеме килсенех ҫамрӑк каччӑна трактор рульне тыттарнӑ, каярах комбайн шанса панӑ. Техника паркӗ куҫ умӗнчех ҫӗнелсе пырать. Нумай пулмасть курӑк ҫулакан комбайн туяннӑ, тет Сергей Иванович. Хӑватлӑ трактор-машинпа ӗҫ те кал-кал пырать. Ҫанталӑк условийӗсем лайӑх пулчӗҫ, лайӑх. Хӑвӑрт хӑй вӑхӑтӗнче вырса пухса кӗртрӗмӗр. Кун пек кӑлтӑксем пулман, уйра ним те хӑварман. Ҫав вӑхӑтрах ӗнтӗ зарплата та пирӗн лайӑх. Кашни уйӑхрах ӗҫ укҫи лайӑх илсе тӑратпӑр эпир. Кӗлетсене хуҫалӑх тултарнӑ. Чӑн та, ҫанталӑк типӗ тӑнӑран тухӑҫ пӗлтӗрхинчен пӗчӗкрех. Гектартан вӑтамран 34 центнер ытларах пухса кӗртнӗ. Ҫав вӑхӑтрах тырӑ хакӗ япӑхах мар, палӑртать хуҫалӑх ертӳҫи Валерий Шумилов. Вӑрлӑх туса илессипе ӗҫленин пайти пур. Вӑрлӑх туса илесси тупӑшлӑ тесе шутлатӑм ӗнтӗ, мӗншӗн тесессӗн ахаль тырӑ кӑна сутиччен вӑрлӑх туса илсе сутни пӗтӗмӗшпе, ну, вӑтамран где-то пӗр 30 процентан пире тупӑш ытларах килсе кӗрет хуҫалӑха. Вӑл тупӑш килсе илнӗ тупӑшпа пире ҫӑмӑлтарах ӗҫлесе пыма. Мӑйракаллӑ шултра выльӑх ӗрчетессинче те хуҫалӑх ӑнӑҫу ҫулне тупнӑ. 930 пуҫран виҫҫӗрӗшӗ сӑвакан ӗнесем. 10 уйӑх хушшинче пӗр ӗнерен эпир кӑҫалхи ҫул. 4900 литр сӗт суса, сӗт суса илнӗ. Ҫулталӑк пӗтиччен вӑхӑчӗ пур-ха. Пилӗкпинтен кӑҫал ирттеретпӗр тесе ӗнтӗ. Кӑҫал эпир 7% таран ӳстерме пултартӑмӑр сӗт суса илессине ӗнтӗ. Кун килет выльӑх апатне лайӑх хатӗрлессинче ӗнтӗ. Ферма ҫурчӗсене кунта юсасах тӑраҫҫӗ, нумай ӗҫе механизациленӗ. Халӗ 60 пуҫ пӑру валли вите тума пуҫланӑ. Хуҫалӑх районта та, республикӑра та ырӑ ятлӑ. Ҫакӑнта ертӳҫӗ тӳпи пысӑк. Хуҫалӑх тилхепине Тутарстанри Ҫӗпрел районӗн каччи Валерий Шумилов 2002 ҫулта тытнӑ. Вӑрнар районӗнчи ҫемье ҫавӑрнӑскер малтанах тӗп агрономра ӗҫленӗ. Ертӳҫӗ лавне вӑл йывӑр вӑхӑтра кӳлӗннӗ. Предприятин парӑмӗсем пысӑк пулнӑ. Халӗ хуҫалӑх ура ҫинче ҫирӗп тӑрать. 80 ҫын ӗҫлет кунта. Эпир яланах куллен тухакан ыйтусене пӗрле сӳтсе явма тӑрӑшатпӑр. Яланах кирлӗ канашсем ыйтма. Эпир яланах Валерий Филиппович патне тухатпӑр. Вӑл халӑх нушине, халӑх ыйтӑвӗсене лайӑх ӑнланать. Кӑҫалхи ҫул ӗнтӗ ҫакӑнта пирӗн ял варринче пӗве пур. Ҫав пӗвене тасатса, тӗпрен тасатса тирпейлемешкӗн вӑл хӑй пӗтӗмпех пулӑшса, пӗтӗмпех укҫа-тенкӗ енчен пулӑшса техника илсе килсе пӗвене тасаттарчӗ. Ӗҫне кура хисепӗ теҫҫӗ. Карл Маркс ячӗллӗ хуҫалӑхӑн тӗрлӗ награда чылай. Кӑҫал та акӑ вӑл республикӑри чи лайӑх предприятисен агро-ҫӗр клубӗнче малтисен ретне кӗнӗ. Хисепе тивӗҫнисен йышӗ те ӳссех пырать. Сергей Кириллов халӗ Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ механизаторӗ. Валерий Шумилова вара Раҫҫей ял хуҫалӑх министерствин Хисеп грамотипе чысларӗҫ. Пирӗн ӗҫе курни, хаклани питӗ кӑмӑллӑ, теҫҫӗ ҫӗр ӗҫченӗсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Семен Антонов, Вадим Владимиров. Етӗрне районӗнче харӑсах икӗ фельдшер пункчӗ хута кайрӗ. Вӗсене уҫма республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хутшӑнчӗ. Ялта пурӑнакансене медицина пулӑшӑвӗ кӳресси мӗнле шайра? Чӑваш Енре тата ҫакнашкал миҫе ҫурт тума палӑртаҫҫӗ? Сюжетра каласа кӑтартӑпӑр. Мӑн Сӗнтӗрти фельдшер пункчӗ 30 ҫул каялла ӗҫлеме пуҫланӑ. Вӑхӑт иртнӗҫемӗн ҫурт самай юхӑннӑ. Пӳлӗмсене хутса ӑшӑтнӑ пулин те хӗлле вӗсенче ҫил вылянӑ. Ҫӗнӗ ФАПа ҫу каҫа туса лартма май ҫитернӗ. Ял ҫыннисем ӑна мӗнле хӑпартнине куҫ вӗҫертмесӗр тенӗ пек сӑнанӑ. Ҫавӑнпа фельдшер пунктне уҫма ватти те, вӗтти те пуҫтарӑннӑ. Эпир халӑх калаҫине, халӑх ыйтусене татса паратпӑр. Медицина работниксем йӗркеллӗ тӗрӗс-тӗкел ӗҫлесе ҫынсен кун-ҫулне вӑрӑмлатмалла. Ватӑ ҫынсем района каймасӑр кунта тӗрлӗ тӗслӗ пулӑшу процедурине тума пултараҫҫӗ. Ҫамрӑксен чирлемелле мар. Кунта 480 ҫынна медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерсе тӑраҫҫӗ. Ҫав шутра 50 ачана. Фельдшер пункчӗсенче сиплеврен ытларах профилактика ӗҫне тӑваҫҫӗ. Тӑтӑшах сывлӑхне тӗрӗслеттерсен чылай чухне нумай йывӑрлӑха сирме пулать. Патшалӑх та ҫынсен пурнӑҫне вӑрӑмлатма тӗллев лартнине палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ. 2024 ҫулта пирӗн республика шайӗнче продолжительность жизни тетпӗр, ҫынсен вӑтам пурнӑҫ шайӗ пулмалла миҫе ҫулта? 2030 ҫулта 80 ҫул тӗрӗс калатӑр. 2024 ҫулта ҫак ялта 80 ҫула ҫитрӗҫ пулсассӑн сире патшалӑх наградипе паратпӑр пурне. Так что хатӗрленӗр тесе каласшӑн. Ял ҫыннисен сывлӑхне тӗрӗслеме уйӑхне пӗрре район больницинчен терапевт килет. Графикпе килӗшӳллӗн офтальмологпа кардиолог та кунтах халӑха йышӑнаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне Етӗрне больницине лекес текенсем ФАП ертӳҫи пулӑшнипе специалистсем патне ҫырӑнма пултараҫҫӗ. Ялти ҫынсем паянхи кун вот ҫак территорире вилсессӗн мӗнле чирсемпе чирлеҫҫӗ? Пӗрремӗш, иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш чирӗсем. Чӗре чирӗпе, давлени хӑпарнипе в основном. Ӳпке чирӗпе, бронхитсемпе. Шкул ачисемпе чирлеҫҫӗ. Костно-мышечная системӑпа вот ватҫынсен, ачасен близорукость. Хальхи саманари оборудованисем, ҫутти пур, газӗ те пур, вӗри шывӗ, сивӗ шывӗ, туалечӗ те патӗнчех. Комнатисем, тем, тем тӗрлӗ комнати та пур, любой чирпе йышӑнма пултараҫҫӗ. Но ӗҫлет, конечно, Полина Петровна пирӗн нумай ҫул ӗҫлет. Ҫӑлкас Кӑкшӑмра та хӑтлӑ медпункт хута кайрӗ. Кивви ялти культура ҫуртӗнче вырнаҫнӑ пулнӑ. Ҫӗннине туса лартма тата ӑна кирлӗ хатӗрсемпе тивӗҫтерме 4 миллион тенкӗ усӑ курнӑ. 2013-мӗш ҫултанпа Чӑваш Енре пӗтӗмпе 179 фельдшерпа акушер пункчӗ хута янӑ. Ку тӗллевпе 503 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Кашни виҫҫӗмӗш кивелсе, юрӑхса, юрӑха тухнӑ фельдшерпа акушер пунктне эпир ҫӗмӗрсе, сӳтсе ҫавсен вырӑнне ҫӗнӗ вырӑнта хӑтлӑ ҫуртсем тӑватпӑр. Ҫитес ҫул Чӑваш Енре тепӗр 25 фельдшер пункчӗ тумалла, ҫав шутран иккӗшне Етӗрне районӗнче. Ҫапла майпа вилекенсен шутне чакарма палӑртаҫҫӗ. Хальлӗхе ку хисеп Етӗрнере республикӑри вӑтам кӑтартуран та пысӑкрах. Аякра вырнаҫнӑ, сахал ҫын пурӑнакан ялсене вара куҫса ҫӳрекен медпунктсем ярӗҫ. Ятарлӑ автобуссем туянма ҫӗршыв правительствин резерв фондӗнчен укҫа куҫараҫҫӗ. Кустӑрма ҫинчи пирвайхи пилӗк ФАП Етӗрне районӗсӗр пуҫне Ҫӗмӗрле, Канаш, Ҫӗрпӳ тата Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗсенче пулӗ. Кабинӑра медицина тӗрӗслевӗ ирттерме тата пӗрремӗш пулӑшу кӳме мӗн кирли йӑлтах пур. Михаил Игнатьев ҫакнашкал куҫса ҫӳрекен ФАП тӗплӗ туса лартнинчен те хаклӑрах пулнине каларӗ. Пӗри ултӑ миллион ҫурӑ тенкӗ. Ҫитес икӗ ҫулта республикӑра тепӗр 16 автобус туянма палӑртаҫҫӗ. Ҫывӑх кунсенче вара куҫса ҫӳрекен маммограф илсе килмелле. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Татьяна Иванова, Вадим Владимиров. Ыран республикӑри больницӑсенче уҫӑ алӑк кунӗ иртет. Ҫакна халӑха паракан медицина пулӑшӑвне лайӑхлатас тӗллевпе йӗркелеҫҫӗ. Тухтӑрсем пациентсене тӗпрен илсен ирхи сакӑр сехетрен пуҫласа кӑнтӑрлаччен йышӑнаҫҫӗ. Специалистсен канашне медицина учрежденине пынӑ кашни ҫын илме пултарать. Ҫапах та маларах ҫырӑнсан аванрах. Ҫакна регистратурӑсенчи телефонсем урлӑ е электронлӑ майпа тума пулать. Республикӑри ветерансен клиника госпиталӗнче, сӑмахран, уҫӑ алӑк кунне Пӗтӗм тӗнчери остеопороз кунне халаллаҫҫӗ. Пациентсене эндокринолог, уролог, хирург, кардиолог, невролог, гинеколог тата ытти специалист йышӑнать. Приема пыракансен паспорт, медицина полисӗ, анализсем тата тӗпчевсен кӑтартӑвӗсем пӗрле пулмалла. Сывлӑх сыхлавӗн министерстви ҫавӑн пекех больницӑсем мӗнле ӗҫлессине пӗлтерет. Ыран шӑматкунхи графикпе вырсарникун канмалли кун, тунтикун вара ӗҫлемелли мар уяв кунӗ. Васкавлӑ пулӑшу республикӑри ача-пӑча тата Шупашкарти пӗрремӗш клиника больницисенче пациентсене талӑкӗпех йышӑнаҫҫӗ. Паян Чӑваш Енре мӗнпур Раҫҫейри пекех этнографи диктанчӗ ҫырнӑ. Кун пирки кӑларӑмӑн малалли пайӗнче каласа кӑтартӑпӑр. Ҫавӑн пекех халӑх пӗрлӗхӗн кунӗ мӗн кӑсӑкли пулассине пӗлтерӗпӗр. Халӗ ҫанталӑк ҫинчен тата реклама пирӗнпех пулӑр. Хлеб всему голова, и печь его надо с умом, умеючи. Подружить чистейшую артезианскую воду с мукой из отборного зерна. Замесить тесто от души с любовью да вниманием. Вот тогда можно и в печь хлебушек. Чтобы пропекся до ароматной корочки. Чтоб потом знатоки ели да нахваливали. Петровский. На страже качества. Аван ҫанталӑк ҫинчен студире Александр Осипов, программӑн генеральный партнерӗ Петровский ҫӑкӑр пӗҫерекен комбинат. Чӳк уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче кӑнтӑрла республикӑра ӑмӑр, пӗлӗтлӗ ҫанталӑк, Шупашкарта кӑштах ҫумӑр ҫӑвать. Ҫил кӑнтӑр хӗвеланӑҫ енчен ҫеккунтра тӑват метр таран хӑвӑртлӑхпа вӗрет. Чӑваш Енре пилӗк-ҫичӗ градус ӑшӑ Шупашкарта пиллӗк, атмосфера пусӑмӗ виҫеллӗ 759 миллиметр, сывлӑшӗ нӳрӗк 87% таран. Айван тытӑнсан арман та тӳнет тет. Ҫанталӑка сӑнасах тӑрӑр, чипер ҫӳрӗр. В магазине «Дансер» вы найдете одежду, обувь и аксессуары для всех видов танцев и гимнастики. Профессиональные балетки, джазовки, обувь для бальных танцев, рейтинговая одежда, тренировочные костюмы. Также прокат детских карнавальных костюмов для фотосессий и утренников. Торговый центр «Шубашкар», второй этаж. Телефон 8 967 474 41 93. Завод «РЭО», город Набережные Челны. Требуются электрослесари по ремонту электродвигателей. Вахта. Жилье предоставляется бесплатно. Телефоны 8 960 308 18 70 Чебоксары, 8 919 629 43 35 Набережные Челны. Квартиры в микрорайоне Никольский. Звоните 3704 04. Шоколадная фабрика в Москве приглашает на работу на фасовку-упаковку от 1200 рублей в день. Звонок бесплатный. 8 800 791 53. Почему детские комнаты заказывают мебельные фабрики Демира? Мы используем качественные материалы, которые абсолютно безопасны для ваших детей. Мы готовы воплотить в жизнь любые, даже самые смелые ваши идеи и мечты. В наших детских дети по-настоящему счастливы. Они хорошо учатся, с удовольствием играют и сладко спят. Требуются работники. Электросварщик на полуавтоматических линиях, электросварщик на автоматических и полуавтоматических машинах, токарь, токарь-карусельщик, слесарь по сборке металлоконструкций. Работа в Московской области. Телефон 8 985 294 29 90. Эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Президент гранчӗсен фончӗ пулӑшнипе халӑхсен пӗрлӗхӗн кунӗ умӗн Раҫҫейӗн мӗнпур регионӗнче пысӑк этнографи диктанчӗ ҫырчӗҫ. Чӑваш Республикинче акци харӑсах 13 ҫӗрте иртрӗ. Унта пурӗ пин те ҫӗре яхӑн ҫын хутшӑнчӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ наци библиотекине суйласа илнисемпе курнӑҫрӗ. Раҫҫейре ҫак анлӑ акци виҫҫӗмӗш хут иртет. Этнографи диктанчӗ ҫырса хӑйсен пӗлӗвне тӗрӗслес текенсене Чӑваш наци библиотеки ҫуллен йышӑнать. Кӑҫал кунта 50 ҫын килесси паллӑ. Вӗсем хушшинче тӗрлӗ ҫулти тӗрлӗ халӑх ывӑл-хӗрӗ. Хутшӑнакансене шута илнӗ вӑхӑтра эпир вулавӑшӑн наци литературипе библиографи пайӗн ертӳҫипе калаҫрӑмӑр. Наци библиотеки те ҫак ӗҫе кашни ҫулах хутшӑнать. 30 ыйтуран 10 ыйтӑвӗ Чӑваш Республикипе ҫыхӑннӑ. Вӑл этнографи, истори, археологи ыйтӑвӗсем. Наци ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен федераци агентствипе Удмурт Республикин наци политикин министерстви пуҫарнӑ анлӑ акцие пӗлтӗр Раҫҫейӗн 85 регионӗнче тата чикӗ леш енче пурӗ вырӑсла пӗлекен 367 пин ҫын хутшӑннӑ. Чӑваш Енре те сахалӑнах пулман, тӑхӑрҫӗре яхӑн. Этнографи диктанчӗ ҫулсерен ытларах та ытларах ҫынна кӑсӑклантарни курӑнать. Иртнинче кӑмӑла кайрӗ те кӑҫал та килес килчӗ, тет Наташа Фомина пӑлханнине пытармасӑр. Лариса Юнова та иккӗмӗш хут ҫырать-мӗн. Ӑна пӗлтӗр чӑваш наци йӑли-йӗркипе ҫыхӑннӑ ыйтусем килӗшнӗ иккен. 100 баллах пуҫтарайман пулин те пуҫне усман, хальхинче ӑнӑҫлӑрах хуравласса шанать. Шкул ачисем те тӑван ен культурине ытларах пӗлес тесе вӗрентекенсемпе пӗрлех хатӗрленнӗ. Кӑҫал та ыйтусем ансатах мар, анчах пӗлӳ енне туртӑнакансем ҫухалса каймаҫҫӗ. Чӑваш халӑхӗ ӑҫтан тухни? Пирӗн ҫӗршыври чи ватӑ мечет ӑҫта вырнаҫнӑ? Ӑна та палӑртса хӑвармалла. Тата халӑхсене тӗпчекенсен ячӗсене те йывӑртарах пулма пултарать ачасене. Кам географи урокӗсенче итлесе лармасть, йывӑртарах та пулин те. Маншӑн йывӑрлӑхсем пур, пур. Эпӗ этнографи диктантӗнче иккӗмӗш хут хутшӑнатӑп. Пӗрремӗш хут хутшӑннӑччӗ 2016 ҫулта. Паян иккӗмӗш хут. Мана ытларах тӗлӗнтерчӗ ыйту пирӗн Раҫҫей ҫӗршывӗнче миҫе чӗлхе пурри пирки. Эп тӗрӗссипе каласан пӗлмерӗм те мӗнле тӗрӗс каламалла. Ман шутпа, ну, где-то ҫӗре яхӑн пуль тесе шутлатӑп. Шанатӑп ман ыйту тӗрӗс пулнине. Тӗрӗс хуравсене тата тӑтӑш тӗл пулнӑ йӑнӑшсем пирки сӳтсе явнине Культура министерствин сайтӗнче чӳк уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче вуласа пӗлме пулӗ. Кӑтартусем раштав уйӑхӗн вуниккӗмӗшӗнче паллӑ пулӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Оксана Замятина, Семен Антонов. Халӑх пӗрлӗхӗн кунне халалласа республикӑра анлӑ программа хатӗрленӗ. Тӗп ӗҫ-пуҫ чӳк уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче пулӗ. Шупашкарти Хӗрлӗ тӳремре 11 сехетре митинг-концерт пуҫланать. Унта тӗрлӗ пӗрлешӳ, ӗҫ коллективӗсем тата пултарулӑх ушкӑнӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Волонтерсем виҫӗ тӗслӗ ялавсем валеҫеҫҫӗ. Тӳремре ҫавӑн пекех суту-илӳ йӗркелеҫҫӗ, чейпе тӳлевсӗр сӑйлаҫҫӗ. Халӑх туслӑхӗн ҫуртӗнче вара 13 сехетре наци культурисен пиллӗкмӗш фестивальне йыхравлаҫҫӗ. Чӑваш Енре. Енре пурӑнакан тӗрлӗ халӑх ҫыннисем унта хӑйсен пултарулӑхне кӑтартаҫҫӗ. Концертпа пӗрлех ал ӗҫ ӑстисен куравне йӗркелеҫҫӗ, ҫавӑн пекех наци апат-ҫимӗҫне тутанса пӑхма пулӗ. Чӳк уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнчех Казански Турӑ Амӑшӗн ячӗпе хӗрессем йӑтса утаҫҫӗ. Вӑл вунӑ сехет ҫурӑра Введени чиркӗвӗ патӗнчен тытӑнать те республика тӳремӗнчи храм умӗнче вӗҫленет. Пирӗн телерадиокомпани Русфондпа пӗрле йывӑр чирлӗ ачасене пулӑшас ӗҫе малалла тӑсать. Ҫуралнӑранпах чӗре чирӗпе аптӑракан икӗ ҫулти Вика Васильевна тӑхтаса тӑмасӑр операци тумалла. Анчах ашшӗ-амӑшӗн хаклӑ сиплевшӗн тӳлеме укҫа ҫук. Викӑна эсир пулӑшма пултаратӑр. Ҫакӑн валли 5542 номер ҫине «Дети» сӑмах ҫырса кирек мӗн чухлӗ СМС-хыпар яма юрать. Вика хӑйпе пӗр ҫултисем пекех мультфильм курма тата аппӑшӗпе пуканелле выляма юратать. Унтан та ытларах ашшӗ-амӑшӗ юмах вуласа панине кӑмӑллать. Пӗрре пӑхсан хӑйне сывӑ пек туякан хӗр пӗрчи чӗрепе аптӑрать тесе калаймӑн та. Ачи ҫуралсанах ашшӗ-амӑшне унӑн чирӗ ҫинчен пӗлтернӗ. Тухтӑрсем малтан Викӑна больницӑна сӑнаса тӑма кӑна илсе ҫӳреме сӗннӗ. Ҫулталӑкра тунӑ УЗИ Чӗре клапанӗ тинех хупӑннине, ҫавна май пепке сывлӑхӗшӗн нимӗнле йывӑрлӑх та ҫуккине кӑтартса панӑ. Аслисем самантлӑх лӑпланнӑ. Анчах Вика пӗрмаях чирлеме, час ывӑнма пуҫлани ашшӗ-амӑшне канӑҫсӑрлантарнӑ. Пӗлтӗр ҫапла пилӗк хутчен бронхитпа чирленӗ, халтан кайнипе апатланнӑ чухне сӗтел хушшинчех ыйха путнӑ. Нумаях пулмасть тепӗр тӗрӗслев ирттернӗ хыҫҫӑн хӗр пӗрчин чӗри пысӑкланнине, артери юхӑмӗ уҫӑ пулнине тупса палӑртнӑ. Ача ӳснӗҫемӗн чӗрене йывӑр лекет, ӳпке артерийӗн хӑвӑртрах ӗҫлеме тивнӗрен чӗре шар курать. Ҫавӑнпа вӑхӑта сая ямасӑр сипленмелле. Эндоваскуляри операци вӑхӑтӗнче пӗчӗк йӗр касаҫҫӗ. Тепӗр икӗ кунтанах ача садике ҫӳреме пултарасса шантараҫҫӗ тухтӑрсем. Ҫакнашкал операци 312 374 тенкӗ тӑрать. Васильевсем хӑйсем тӗллӗн ун чухлӗ укҫа пухаймаҫҫӗ. Ҫавӑнпа кӑмӑл тӑвакансенчен пулӑшу ытлашши пулмӗ. «Коммерсант» хаҫата тата «Русфонд» сайта вулакансем 230 374 тенкӗ пуҫтарма палӑртаҫҫӗ. Тепӗр 50 пине донор парать. Юлнӑ 32 пине пухма Русфонд ыркӑмӑллӑ ҫынсене ыйтать. Викӑна пулӑшас тесен 5542 номер ҫине «Дети» сӑмах ҫырса ямалла. СМС 75 тенкӗ тӑрать. Айфон тата Андроид йышши телефон хуҫисем ятарлӑ хушӑмпа усӑ курма пултараҫҫӗ. Тӗплӗнрех Русфонд сайтӗнче паллашма пулать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Анна Давыдова, Вадим Владимиров. Ҫитес канмалли кунсенче ҫӗршыври кире пуканӗ йӑтакансем Шупашкара пухӑнаҫҫӗ. Тӗп хулара Хыпар хаҫат парнисене ҫӗнсе илессишӗн йӑлана кӗнӗ ӑмӑртусем пулаҫҫӗ. Пӗтӗм Раҫҫейри турнир кӑҫал 35-мӗш хут иртет. Унӑн сумӗ ҫулран ҫул ӳссе пырать. Хальхинче 20 регионтан атлетсем хутшӑнассине ҫирӗплетнӗ. Ку ӑмӑртусене ҫӗршыв спорт министерствин календарьне кӗртнӗ. Унӑн кӑтартӑвӗсем спортсменсене Раҫҫей спорт мастерӗн нормативне пурнӑҫлама май параҫҫӗ. Кӑҫалхи ҫӗнӗлӗхсенчен пӗри – мала тухассишӗн 14 ҫул тултарнӑ ҫамрӑксем те тупӑшма пултараҫҫӗ. Ӑмӑртусем маунтинбайк центрӗнче шӑматкунпа вырсарникун иртеҫҫӗ. Турнир савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура ыран 14 сехетре уҫӑлать. Ҫӗнтерӳҫӗсене чӳк уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче 18 сехет те 30 минутра пуҫланакан уявра чыслаҫҫӗ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр.